Marahaba mendji, wangalizi watukufu wahe Facebook FM, waishilizi watukufu wahe RCM 13, makati yanu, ngaridjihundrao ndasi ne waziri yadhwaminishiwa omsomo wa juu, waziri yadhwaminishiwa omsomo, bwana Mwandjie, ili hudja harimwa masuala tsidjo ka male kabisa, masuala djo ka wafupvi, haukana riono, ngasina muda pvanu hutriya hatua ya noti, ili upara ye mafundi, wende wa remplisse ze noti za deuxième trimestre. Deuxième trimestre, ili omwaha utsende moyo. Ngaridjo ukana eka mafundi kwatsatriya mhono ze bulletin zinu, ngemkinishiya wapve ukana, he namna hawa iliyo yaho wade unu, omwaha wende mweu, beke huhabili ya ukana ye rentrée ngiyo mwezi wa mai kabili, sha rikandza ridjuwa ukana mafundi wadjau wa riposte, waonesa ukana kapvatsi za mdru dje dingoni, ngwandzao ze haki zahao. Ye toujours ye noti inu, ngendeleyao. Ye toujours le date la makaza ukana owana ngwadjo uredjei harimwa ze klasi za msomo. Date linu likantsi, au ngapvo zasa zabadilika, djumwa ze hatua ye sirikali mwazirenga. Ridjo ukana omsomo, inde unda wontsi, harimwa ye makati ya mwiso yanu. Ok, marahaba mendji, mtukufu Bedi Mshangama, nane page Facebook yaho, ne radio RMC 13, ikao ngamdjinika wadjibu ya uhashirisha maraya ne ziliyo. Marahaba mendji he masuala mbeli wanuzisa, le dzima lilahusu ye mafundi, no mtro ze noti zaho harimwa ze bulletin, le dzima lilahusu mdjiho wa likoli. Zahusu ye mafundi no mtro ze bulletin, ila ndrongoo nkuu muhimu hakuu hakuu, hapvo yakaya ngamdjuwa we zadjiri, kapvatsi ntsi, kapvatsi madhwamana walo pvahanu, waka wadjipanga no lina ndrongoo dje zinu, zidja zidjiri. Zidja zidjiri, rehantsi ze kawaida za ze barnamaji zahatru, zidja zibuskulewa, ho wade unu, warongowa harumwa ze hadhari zahao, halafu yundri harifanya trimestre mbili, harumwa trimestre ndraru. Yapvo ngapvo kawaida ndo wandru udjuwa hukaya ze trimestre zo mbili, zikantsi. Ili wandru udjuwa hundra ndziya wapvire, wa iho rendao iho, apvo ritsudjuwa ngarendao, rashire wandru ngohindri. Apvo nge yundri hoka izo kweli, ye mafundi waonesa ze revendications zahao, za kutsaha wahesizwa mishahara. Izo kweli, ye masuala yao rehadisi randzo mwezi wa septembre. Sha izo kweli tsena, ye masuala yao yarengwa oharumwa ye loi ya finance yaho mwaha unu. Tsi bahi katsuhusu ye mafundi bahi, sha ngahusu ye mafonctionnaire wontsi wahe Komoro. Imana zatsundja ndzeri zamba heni wakati, ndapvo yakaya ze fonction publique zahe Komoro zaka harumwa zisiwa no moja, zika utsanganyiwa pvadzima, ike fonction publique ndzima, ngapvo ndrongoo zindji zibidi zitartibishiwa, ngedjo ndjia ndziani, eka Mngu yapvendza, apvo ngwaridjuliwa harumwa zitaabu zinu zontsi. Apvo nge yapvo, hoka rindjia harumwa taabu ndziro inu. Heni mndru ngweno mbiyo yafanye, rione zidjo shinda zivuke, zivuke. Ho fundi udja yambe hukaya katsufanya baraka dja heziziwa, izo ndrongoo ikao zirizingamanya, na tsi ndapvo yakazi hazi zifungiha bahi, sha nde daraja ho wandru, hauka hushiya wamba hukaya, ari ye corona yo alibi, ye corona yo prétexte. Ala kulli hali, kapvatsi mndru dhwamana, yakapasa ike nguono zidjiri Sha tsi bahi mwana Mkomori, ulo balighi, yaona hukaya, sisi ngasina maha 90, sha karidja paro djuwa suku ndzima, ye misiri ya Komori yabalwa, ze djumwa zazilwa, ike mndru haona ndrongoo hama ndizo, ngombo kaona ndrongoo watsoko tsahe sindishiyo, wandru watsifanya ndrongoo, hama izo tsi ndrongoo zilo za musnadi. Zinu ndrongoo izo, sha zinu ndrongoo ikao, ye duniya ndjia mndro. Ike duniya ndjia mndro, ike nyumba ndjia mndro, ike djirani ndjia mndro, wandru wenda mbiyo wavukisha, ishidjo fukishiwa, wavukisha wana. Apvo nge yapvo effectivement, rifanya ze arrêté izo, kazidja ridje dingoni, izo ndjo hwambiya pvahanu zambao zinu, raka ridjo wasuli mfumontsi, ngasi mfumtsanu, sha ze likoli zindji, harumwa 70, Mwali zihisa, Ndzuwani ngazidjo hisa harumwa djana, pvanu ne mfumontsi. Apvo nge hunu ngazidja likoli zindji, we sawa ndilao ni zazi hangu, ni ze rapport zontsi pia. Et donc, yapvo effectivement, ze hazi ngazindeleyao, ye ngazidjo timu pia madani yontsi pia, ngaridjo wona, sha ye mafundi, waona hukaya wontsi wakati wa mndru urongolewa, haka unu wakati wahe tarehi ya mndru, ne ntsi yahahe, sha kapvatsi mndru yadjo subuti, ze ndrongoo ziwasuli hali inu, yambe uka pvala nde roho yahangu basi. Eka tselewa ndro, bwana waziri, mafundi kwatsu ye sirikali mwezi tsuka yontsi. Eka tselewa ndro, Sha namna wahandza ze avancement zahao zendjeziwa, mishahara yao yendjeziwa. Nde madai wayadai yo, ya ukana eka kwadja zihundra, kwana validé mwaha, katsi le wandru. Nde hali yo yapvo le wandru, kapvatsi tsi nde mafundi tsi wandru djine, na yapvo yo ndrongoo yakapasa ndrwe shukuri haku haku, hako pvanu ye ntsi yare, madini yare mapvasa, inge sirikali itso nda kedja shinda lipva mwezi wa mili, kapvatsi mndru yadjilaumu, ngwadje lene tabu ilo yontsi pia, she sirikali hata leo yinu djana uhundra leo, wandru hazi walipvwa. Sha yapvo ndo tsuka ya mwandzo mishahara yahao yendjeziwe. Ehe, ye baanda zinu mafundi watamka, ya ukana kwana uredjei ngwe ini sirikali, le suala linu wadjao, ngamtamkao dje, harimwa zinu ya ukana. Mafundi wamba ukana kwana uvalidé mwaha, raho djani kwezi haki zahao. Ini sirikali nyinyi apvaha inu. Harumwa le suala linu ngapvo ndrongoo mbili. Naam. Hauka ngapvo ye hazi, na mndru wa hazi, na dhwamana wa hazi. Sha ngapvo watwaniya wa ntsi. Pvanu nde daraja wasuli pvanu wazungu hamba uka mobilisation générale. Inu sawa nenge raisi amba hukaya ye ntsi ngarendao harumwa nkodo. Harumwa nkodo. Ika ntsi nga harumwa ze ntsi zindru djine, wandru kwatsundra pvahanu woze hantsi, wambe hukana ila, pvulo bari no, tsandza wandru watsifanya ndrongoo inde mzaha ila batiana. Ala kulli hali, yo tsi nde kalima yalingana na fundi. Sha yo nde mana weshiyao, mafundi mendji, tangu na harumwa ze réseaux sociaux, mafundi mendji ngwamba uka leo kapvatsi mndru udjo rongoleya, hauka madeli na hwambiya. Wana ne mafundi, ayi, wana no wadzadze ho wana, harimwa suala hama ndalinu udjo besha risala hindri. Pvanu montsi ndo wamakinisha, wadjuwa ukaya madeli na zimba pvanu zinu dhwamana. Na inu tarehi haina mdzima ndasi ne ntsi yahayo. Lapvala ikawaida ya tarehi ya ntsi, yo yofanyiwa ni mabeya. Apvo ngeridjuwe zadjiri ngasina maha 20. Mabeya mendji walatsa mwaha maha mili ha ndrongoo ya djumwiya yahusu grève ni zadunga yapvo. Apvo nge ndo watsuze roho kaya inde dhwamana zahatru, owana kwana uredjei dingoni, ngwadjo validé omwaha wahao. Ngodjo nuzisa dje ya mdjo hambiya. Naam. Imana, pvanu déjà harumwa fuvu djana, ezaidi ya 50 ngo harumwa e privé. Naam. Walio harumwa e public, wandru walio washashi. Apvo nge yapvo montsi, karina upénaliser walo wendji, hanusu, kwa wontsi harumwa e public, tsambo ka Ndzuwani wesa watriya, Mwali watriya, Ngazidja likoli zindji ngwatriyao. Wavalidé omwa, wavalidé ze bulletin. Trimestre iyo, halafu esa iyo, yo piya kaitsanganyiha, kapvatsi namna ritsodjo validé o mwaha. Apvasa, huzisa lelo ndrole suala, tsionesa ndrongoo ukaya harumwa mfanyahazi wahatru, wo ushashi ribakishana na mifumo mitsanu. Wo ndo ushashi, mifumo mitsanu handa mifumo minane, wo mwaha uhise kawaida. Ngarombo Mngu riparise mifumo mitsanu iyo, wana wandjiye, watimizize programu, ikapvo tsodja zindru djine ndziro, ngaridjo validé o mwaha, haukaya zo ndrongoo za barnamaji na programu, wandru wadjo zirengeya, harumwa wakati ujao, pvaka vacances ya mezi, ya mifumo mili, wandru urenga ndzima, ili wandru warattrapé ze programu zatsuwa zafanyishiwa, zifanyishiwa. Apvo nge ala kulli hali, hena namna yontsi piya, sha owana hatru ngwadjo validé o mwaha. Apvo pvabaki ndrongoo. Eka pvasa wandru wadjihundru harumwa likoli, collège au lycée. Watsona hukaya weshiyana piya karitsu validé, apvo mwandzo wadhulumu wana wandru harumwa ye likoli iyo, ulewa, sha warukwano pénaliser wana wa Komori piya piya, na apvo iyo tsena, ngaridjo zinyamiliya, hauka madhwamana weze likoli zontsi piya, ngasi pvadzima nasi nawo, ngaridjuwa we mafundi wafanya, no watsu fanya. Na apvo ngapvo ndrongoo tsena djo bidi unuso le suala bese wakati undru djine, hauka pvanu ye ndrongoo inu nge bidi yo rielewe ndrongoo. Pvanu ze habari za syndicat, inu ngiyo hama nde ze parti politique. Pvanu pvahiyambwa o démocratie syndicale. Ketsi haki ya ntsi inu. Itsoka reka ngawe mfundi, apvo ngawe syndicat. Yo ketsi udungana hata, hata, hata. Atafsiri. Eheli liyo apvasa, eka ngawe mfundi, apvo ngawe syndicat. Na halani ya kikawaida, harumwa ze haki za mndru hazi. Mwongoni mwa izo ndo mndru udjo kaya ke harumwa syndicat, au ikeka, kakakaya. Au ikeka kaya. Na pvweka ngwandzo ke harumwa syndicat nge bidi utsunguwa, mana ze parti politique, uke utsunguwa kaya ngamko harumwa syndicat inu, au ngamkao harumwa e syndicat inu. Ye mana omsomo wadja wasasanyiwa he hali inu, warengwa mateka, nda izo. Bo ye syndicat warengwa msomo unu mateka. Hayi, ye ngo kiasi ukaya riwaswili pvanu dje. Yewe mndru tsauona ukaya ndo msomo wa Komori, ndo watsorende ha besheo la waniliya ema fonctionnaire ya Komori. Hata omshahara ema fonctionnaire wa Komori, ndjoko ulipvwa wontsi piya, sha pvo mpaka yatsodja nda ilo, oharumwa ye omsomo waho wanu. Na apvo ngapvo kungumanyo kuu laheze syndicat, lambwao CTC, ilo nde litsanganyao syndicat zahe ntsi. Sha wo warenge ze ndrongoo zaho su ye Komori, na zitabu zaho ndo wazi wa Komori, ngwandzo eka Omariani yapasa zilo tsashiwa, ndo harumwa wo msomo, yapvo ngedjo ka kwadja warenga msomo matsika indji. Ze secteur pia ngizo ndziro, sha upande waho msomo, upande wo ukantsi, ngamdjuao za undra ze école privée, ngamdjuao za djira ndzima la yontsi pia, nizo zontsi pia, wo mdjibaliyo wa madhwamana waho mva unu, apvo nge ladhimu zontsi pia, dhwamana yahatru zitemegeye, ili wo msomo udjo basa uha, urenge place yayo harumwa entsi yahatru. Ye pvanu, bwana waziri, hamwiso, mnuka tswele, ye pvanu, e mapesa yaheze avancement, ka inu haki yake mndru haze avancement, mapesa kayatsi, awanu, oka, ze promotion makamwanika mkamba mois de mars, ngamdjo handisa utowa hambapvi hambapvi. Awanu mapesa kayatsi, au pvanu le kafalini, le djala furani ze ndrongoo zinu. Ili wandru wake clair ya ukana, pvanu ntsi roho mbi yahe wizara, pvanu ani. Pvanu hata sirikali, na mwebeleweza djiri. Pvanu eka nge itrilwa harumwa e loi de finances de budget. Wao watundu wende hata l'Assemblée, waone commission des finances, wadjuwa ukaya omwezi wahe mishahara, wahe mafonctionnaire wa Komori, utrilwa harumwa ye loi de finances. Tsi wambo keza djiri, ikapasa ndji ndziani le 1er janvier, mshahara wa janvier. Sha yo ndriho kwa wakati uwo, tsidjuwa zo ukaya pvala harumwa maha 17 au 18, pvaka fonction publique ya Ndzuwani, ya Mwali, ya Ngazidja, ne ya Union. Zirengwa zo kazidja kutsanganya hata mbarobo. Ba yo 1er janvier, e fonction publique yo ngetsanganywao ike ndzima. Yo ndriho kaya ngapvo ndrongoo zindji za zuha kwa hari yapvo, yatsongeza, wandru watsudjo fanya ze ndrongoo zinu, watsu wambo kana msubirire ile kezi zinu randzi, ngesa ile ridjuwe yo hezi zwa ndopvi, ye tsu hezi zwa ndopvi, eza djiri djuzi mweshi ukaya wandru madjana mangapvi, watolwa harumwa fonction publique, ila nde za pvenuha, oharumwa ze hazi ndziro zifanyishihao ne fonction publique. Halafu idja baada randji harumwa ze hazi izo, wengi ze hazi izo, randji harumwa ze hazi izo, ridja rihundru na zinu zahe covid 19. Sha inu raha ya assemblée kwadjadjitamka na uziya ndrongoo zidjo kazila wazifanyishihe, au watsuziya raha sirikali kwadjadjitamka ndrongoo hama ndizo. Apvo nge apvo kawaida, nge tsi ndapvo yakaya, wandru ngwatsi nguhandze kezi ndrongoo zifanyiwa wakati randzao, sha pvo kidja kapasa eke ngapvo ndziro abadan. Hamwiso, bwana waziri, ngarishukuriyao wakubali ujibu ye masuala yahatru. Naomba Mwenyezi Mungu mtukufu, rundani wakati wasaha, uka karina urenga wakati windji, kadjoka uru harumwa conseil. Ndapvo haudjao, sha ngaridjomba wakati rundani harumwa masuala yadjo kamale, sha karele wandro, kamtsuredjei dingoni, e mfumontsi, ne mfumontsi, e mafundi, nge wajibu, yena fundi, yende ya remplisse bulletin, ili deuxième trimestre yo validewa. Eka tsele wandro, apvo kapvatsi mredjei dingoni, noti inu ngendeleyao. Ye noti ngendeleyao. Ye mfumontsi ye kabiri, ye madhwamana waheze likoli ngwadjo fanya ze rapport zahao. Ngaridjo djuwe fundi yenda yatriya ze natija, ne yatsuhenda yatriya. Ngapvo hukuma yene fundi tsudjuhenda? Kabla ya ukaya fundi ya fonctionnaire wa wandru hazi. Na yapvo ngodjo djuwa hende harumwa ze inspection za zontsi pia, eka nge wandru hazi wambo wafanya hazi kwadjafanya, wafanywa. Woka pvaka ndrongoo? Woka rapport, woka sanction. Woka rapport, woka ze kawaida za kihazi, wongo ma fonctionnaire, ngo zishara za kihazi, apvo nge apvo sa iyo, wandru watsufanya zihazi wambo wafanya. Marahaba mendji. Marahaba.